Puilao ma pha, takhuk bukhuk, okra chakra jotono khulumkha. Ani uansukma bai kwnwi borokni hamjakmano lagwi ang koklop tangsa swikha. Ang tabuk ani koklop swijakno norok jottoni sikango lobwi khnarwno. Ani koklop lomani kisa misa korok kokhung tongkhai ano kisa nakar sidi. Ani koklopni mung wngkha O Khumbarti. O Khumbarti, o Khumbarti, nwng tini tamano iswk chaya nangjakha, ang mungsa sani bujiliya. Tini nwng kok sagwibo saliya, ringkhogwibo khwnaroliya. Nini khago tama chaya nangjakha, ano joto phukragwi sachidi. Nini mungno lagwi ang chaya mungsa lai sajiya. Nwng bai tongmano lagwi ang kaisa borokno lai mungsa sajiya. Tama iswk chaya nangjaklangkha nwng? Ang mungsa chuk chaya sajak khai, ano kisa nakar sidi. Nwng kok saya tongkhai, ang lai tongwi tongthokliya. Khulumkha jotono.